Hende ku ta duna un gesto di apresio òf kariño na otro ta hende ku ta kura herida sin tin mester di ta un dòkter studiá. No tin un ehersisio mihor pa bo kurason ku na momento ku bo sa di brinda komprenshon na esnan den nesesidat. Hende fuerte ta esun ku ta traha tempu pa yuda otro maske nan mes ta pasa den duru pa nan por sobrebibí. Nos isla ta un isla di hende bondadoso, kariñoso, gentil. Nos hendenan ta hendenan ku ta yuda ora tin mester di ayudo. I bendishon ta kai na abundansia pa esnan ku ta kere i ku ta entregá di kurason. Awenochi, pa nos por komprondé mihor kon duru e trabou aki ta, kon duru ta traha pa esnan den nesesidat, nos ta kla pa presentá Fundashon pa Nos Komunidat. Aysette i Nurien Nos kombersashon lo ta uno yená ku satisfakshon. Bon nochi y bon bini un biaha mas den otro programa di Aruba Solidario. Ya caba ta edicion number 20. Imagina boso con lihe tempo ta pasa y con hopi informacion den tur e edicionnan nos por a comparti cu boso. Danki pa like, share, comment y comentarionan cu nos ta ricibi. I mira riba Facebook, nos ta contento cu informacion ta yega na boso cas. Corda sigui comparti pa mas hende por siña di informacion cu nos expertonan invitadonan ta comparti cu nos y cu boso tambe. Sigur awe ta un dia unda cu e programa lo ta interesante cu hopi informacion, pero sigur lo habri boso curason un poco mas pa nos corda di ta comprensivo, corda riba otro hende, pa compasion, pa amor, pa comparti. Pa corda cu no ta nos so tin cu come y biba, y tin oportunidad pero cu otro hende tambe. Y mi no ta mi so, claro, obviamente mi ta cu mi colega, mi simpatica Aysette. Bon nochi, con bay? Hallo Nurian, bon nochi, danki p'e intro, danki pa semper duna nos un introduccion semper asina heartfelt, di curason, ora cu Nurian ta papia, no? Mi ta mi ta echt aprecia esey di dje. Ey, nos ta casi yegando fin di binti binti tambe Poko poko yegando na e ultimo par di programanan ku nos ta bai hasi di Aruba Solidario pa aña binti binti. Tambe ora nos habri aña nos lo tin un par di programa so mas pa e prome temporada di e programashon. Awe nos ta kontento ku nos ta bai kombersá manera ku Noriana a introdusí i tambe Elsa kende ta hasi nos tremendo introductory videonan. E fundashon ku ta masha hopi mes den notisia, Fundashon pa Nos Komunidat. Asina mes, mi ta kere ku nos niun no ta lubida ku Fundashon pa Nos Komunidat ta trahando hopi duro pa nos nos hendenan, pa nos komunidat, pa esnan ku tin mester. To awe nos tin dos eksperto un biaha mas di fundashon ku ta representá ku hopi orguyo i ku hopi amor ku ta Juffrouw Janaika van der Biezen, direktora di Fundashon pa Nos Komunidat, e úniko foodbank na Aruba, i tambe Veronica Avila, ku ta trahadó sosial di Fundashon pa Nos Komunidat. Bon bini, promé nos ta bai introdusí un rato asina e direktora di fundashon, ku ta Juffrouw Janaika van der Biezen. Un bia mas bon bini den programa, konta nos un poko mas di Janaika fuera di e trabou komo direktora ku ta hopi drùk, ta un schedule inkreibel, bos no ta imaginá, pero den e bida personal, kisas hòbinan, famia, interes. Konta nos un poko di Janaika mes. Bonochi, bonochi, masha danki pa invitashon. Fundashon bèrdat a tin un epoka den aña aki hopi drùk, kual ku e tin tur su bon i tambe su preokupashonnan kuné. Komo direktora m'a eksperensi'é fundashon dos aña pasá, so m'a kuminsá traha awor aki dos aña na fundashon. Un tiki di mi mes, mi a studia na Hulanda, mi background m'a hasi management ekonomia recht, m'a traha biba diesinku aña. Despues m'a bin hunto ku mi kasá akinan na Aruba, m'a kuminsá traha komo manager i despues di esaki mi kier a hasi un reto nobo i algu bèk pa Aruba. Mi a wòrdu aserká pa solisitá pa e funshon komo direktora di fundashon i asina ki m'a purba di hasi e stap i danki na steun di mi famia ku mi por a realisá esaki. Mi background social ta ta mas ku mi gusta yuda hende. I esei te ainda mi ta wak ku ta e pilar i e ta bo promé stap pa bo traha den e área soshal, pasobra bo mes tin e willing, e gana pa bo aportá. Mi mes komo persona mi ta gusta duna i ya esei ta lo mas importante ora aki. Direktor di fundashon tin un tak hopi grandi ora aki, e ta sosten vooral pa mi trahadónan, trahadó soshal, pero tambe pa mi boluntarionan ku ta yuda mi tur dia. No, sigur, danki pa comparti y manera Janaki ta bisa un sosten ta sumamente importante sobre todo den e momentonan cu nos ta pasando. Sigur cu si, no ta Janaki su so, manera nos a bisa nos tin e trahadora social tambe di Fundacion pa nos Comunidad hunto cu nos, Veronica Avila, bon bini. Veronica kisas su stem Por ta conoci caba pa hopi di nos audiencia, pero sigur su cara tambe. Pero mi ta laga Veronica mes introduci su mes. Con bo, unda bo a studia? Conta nos un tiki mas di bo bida pafo di bo trabou como trahador social. Ok, masha danki y un saludo pa tur esunnan cu ta mirando Aruba Solidario awor aki. Mi ta hopi contento di ta akinan. Y well, un tiki di mi bida, manera mi tata bisa mi tin manera dos personalidad. No, eigenlijk tur dos ta link na comunicacion. Mi gust, mi ta un persona cu mi ta hopi interesa den interaccion humano. M'a studia psicologia, psicoloog den e area clinico. Esey ta loke m'a studia. I ma mi mi tata tin e oportunidat di a traha hopi ku komunidatnan vulnerabel. Anto mi ta kere mi interes a kuminsá di chikito ora ku mi tata tin un bida ban bisa stabil, despues a bin e divorsio di mi mayornan. Anto e nan bida a kambia, nos a muda di pais, nos a muda di kas, nos a muda di skol, nos a kambia amistatnan i nos a keda muda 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 e nan Mi a logra experiencia hopi cultura diferente, hopi nivelnan socioeconomico, educativo cu esey a pone mi cu mi a cuminsa puntra mi mes con esaki ta funciona, con kico con esaki ta afecta. Y fuera di esaki mi hobby semper tabata media, dus mi a traha television, tiki radio. Esei ta algo ku mi tambe ta disfrutá hopi. Bo por bisa aunke ta un trabou, pasobra e ta un trabou, pero e ta mi mi hòbi. Dus mi ta enjoy e tambe, mi ta sinti un tiki mas relax. I mi ta gusta papia hopi, so e ta pas perfecto. No, pero super, mi ta haya hopi leuk pa esnan, bo sa, e ta e ta super humilde, pero ami si ta bai basha bou. E tabata traha seis, shete aña el a konta nos, e tabata traha na Cool FM, esaki ta e Vero di Cool FM hunto cu nos. Pero awor e ta, awor aki nan e ta, e ta den su edificio bieu, no? Recordar es vivir, mi ta kere. Sí, sí, definitivamente cu sí. No, sigur danki pa comparti y hopi biaha tin biaha e proposito ta bin tambe e bo ta fuel door di algo cu bo pasa aden of cu bo a mira. Anto ta bonito pa otro hende mira tambe cu nos tur por pasa den algo cu ta kisas Guia nos den e kaminda di bida ku nos por hasi un kambio i sigur boso ta hasiendo un kambio. Papiando di esei, Fundashon tin un meta spesífiko pa komunidat, ku kisas hende ta bisa, oke, Fundashon por yuda mi, pero kiko ta e meta di Fundashon pa nos komunidat? Kombati pobresa, e idea ta ku bo ta yuda e sosten i brind'el na e kliente pa e partisipá pa reintegrá bèk i asina por para un dia stabil bèk riba su mesun pia. Esei ta e meta prinsipal di fundashon. E ta hopi, e ta hopi straightforward ku ya, e situashonnan den nos komunidat i ku sigur despues bo ta ripará tambe ku tin nesesidat ta krese. Mi ta imaginá mi awor boso por sinti un tiki mas, pero un djis nos ta bai sigui kombersá riba kon e kambionan aki a bin den nos komunidat di Aruba. Bueno, sigur nos ta dive right in, nos tur sa ku durante di temporada di sigur e lockdown tabata e prome sla kaminda e ekonomia di Aruba a yega na un un kasi bo ta bisa un grinding halt ku ku ya entradanan a a a baha di un dia pa otro, kompanianan foral den turismo ku tabata un di e gran dunadornan di trabou mesora mester a wak bai over na otro diferente avenidanan Kaminda ku personanan a keda sin entrada, sin por duna nan mes kuminda. Esei ta un di e trabounan ku Fundashon pa Nos Komunidat e último lunanan aki sigur ta mas in the spotlight p'e komo food bank. Awor den kuadro di esaki, Veronica, tin un un rekisito di kon boso ta skohe ken por haya kuminda i ken no? Kon e proseso aki ta den otro? Sí, nos tin un struktura. Y cierto requisitonan cu cu ta basico, ban pone asina, pero semper nos ta laga un espacio pasobra cada cada situacion, cada famia ta atravesando un momento diferente. Dus basicamente cu mester tin e necesidad pa cuminda. Pero tambe ya nos ta pidi cierto papelnan basico cu ta ID, si nan tin e carta di trabou cu a perde trabou of cu a haya un rebaho di entrada, nan payslipsnan. Ten ora depende di e caso nos ta pidi algun documentonan adicional. Pero nos no por ta hopi ban bisa esaki te pasobra pa duna un ehempel si mi tin un persona cu tin un doshen florin di entrada y e ta un persona cu ta biba na cas di su mayornan of di su yunan por ehempel anto e no tin cu paga huur no tin cu paga coriente anto e doshen florin ta pa p'e por ehempel no ta mesun cos cu e mesun otro persona cu tin doshen florin tambe. Pero tin cerca ye un nieto cu tin cu cuida p'e, tin cu paga huur. Dus e no, nos no por ta hopi streng. Dus nos tin un guia, un base, y depende di e caso e ora nos ta tuma diferente decision. Ya, mi ta comprende. E ta, e ta zona manera cu ta purba si di tuma na, tene na cuenta e diferente. Correcto. Kico tur e capacidadnan ta financieramente pa cada situacion. Pa mi agrega, nos ta yam'e un financiële toetsing. Anto a base di e financiële toetsing bo ta wak kiko ta keda kuné ku si por sobrebibí, ke por kome di e plaka ei. Anto asina e persona ta kai den remarke pasobra tambe bo tin un kòrda ku no ta esunnan ku a pèrdè trabou so, pero tambe bo tin e personanan ku ta ta dependé di un hende ku ta tin un entrada. Eseinan tambe wor aki tambe a bati na porta di fundashon i ta bon pa menshoná primeramente fundashon no ta ta fungi komo eerste lijn. Nos ta ta traha konhuntamente ku kuarenta diferente instansia unda ku e inskripshonnan ta ta drenta serka fundashon. Dor di e pandemia nos mester a hasi manera ta bira kreativo kon bo por hasi tòg i brinda e ayuda na e famianan aki. E momento ei nos a traha un aplikashon online, ante e momento ei nos a fungi komo eerste lijn unda ku nan por apliká dirèkt. Esei ta kambia. Kambionan ku ta bini a kousa di ya e kambio di e situashon tambe i manera nos ta bisa e nesesidat ku e komunidat mester por tin. Imaginá bo ku e kambio tambe ta bin asina abrupto ku bo no tin e tempu pa kisas prepará. Pero promé ku e situashon ku boso a deskribí, e paketenan pa por prepará nan, entregá nan na famianan ku mester di dje, Bo mester yega na e rekursonan, e komestibelnan. Kon boso tabata yega? Mi ta bisa tabata, pasobra awor ki nan ta un otro forma di traha. Kon boso tabata yega na e e paketenan pa forma nan i por entregá nan na e famianan? Bueno, Fundashon semper ta ta hopi kreativo tambe den esei. Uno ta, nos ta depende hopi di fondonan ku ta disponibel, pero tambe di donashonnan. Nos komunidat ta hopi ku ta gusta yuda. Nos tin kompanianan ku ta doner den produkto pero tambe den donashonnan grandi den plaka. Tambe nos tin fondonan, nos a tin sede ta promé ku a aserká i a duna e promé paketenan, pero ta tambe ta tin otro fondonan, social clubs, pero tambe restaurantsnan, hotelnan. Dus huntu a hasi ku nos por a tòg brinda e promé ayudonan di e promé paketenan. I mi ta kere esei ta e reto mas grandi kon pa yega na dje huntu ku diferente Ku mi board member primeramente nos a hasi un bidding tambe pa hasi un compras di e productonan unda ke ta rindi mas ku bo ta haya mas ku e placa ku normal anteriormente nos a ta hasi. Kumprando den kantidat mas grandi nos ta hayando miho prijs pero esei ta nifiká ku e tin benefisio pa e kliente tambe. Dus ta tin hopi proseso promé ku nos a yega. Awor aki ku ta kasi fin di aña, pero ya ku tòg bo ta wak ku e situashon no a mehorá hopi. I tin i tin kambionan ku a tuma lugá entre e promé ban pone ora ku bo ta bisa nèt e e e situashon a di un dia pa otro bira hopi mas drástiko di lokual fundashon ta ta kustumá kuné le boso nan a drenta den akshon mi tabata komprondé pero Durante e verloop di e tur e lunanan ku a pasa, pasobra awor ya ta varios luna a pasa, e situashon a bai for di un krisis pa algo ku nos a kansa di djele te awor na algo ku nos ta kustumando na djele, apesar di ku nos kier, nos tur kier pa kos sigui bai mihó, pero kosnan por a mester a kambia durante e lunanan. Diferente kos ta kambia, tur kos ta un momentopname, ku ora bo ta sinta ku fondo. Bo a nos ta depende hopi di boluntarionan ku ta disponibel. Nos tin kompanianan tambe ku ta duna oranan disponibel, social clubs. Nos tin hóbennan ku ta sostené i esei ta hasié posibel. Bo planning òf mi planning tambe pa e hele team. E ta varia, bo prioridadnan ta varia. Dus nunca bo tin un stabiliteit, nunca bo por bisa van tevoren kico ta e final. Bo ta purba, pero semper atrobe mi ta kere vera to prioridadnan ta cambia. Un donacion a drenta, no, e siman aki ta ta mas druk, tin bia nos ta kere cu no, otro siman nos ta bay ta mas druk, por ta net e ora ta ta mas keto. Dus e ta un momento opname mescos cu e inschrijfnan ki ora ta ta mas hopi y nos ta purba di midi esakinan tur fin di luna. No, i esei ta de, mi kier a puntra dor di kuriosidad, pasobra mi ta pensa un fundashon ku ta yuda asina hopi famia, kon boso por a manehá tur, pasobra e rekursonan no ta solamente komestibel, pero tambe tur e trabounan ku mester ser hasí, pero esei mi no por bai muchu den dje, pasobra mi ta imaginá mi ku e ta e ta un reto pa por manehá tur e situashon ku tur e kambionan. Pero un djis nos ta bin bèk riba esei sigur. Nos ta bai sigui kombersá. Promé ku nos kombersá nos ta duna un atenshon na un evento ku boso ta hasi un biaha pa aña ku nos tin un video di djele pa duna un splikashon chikitu. We go hide away in daylight We go undercover, wait out the sun Got a secrets hide in plain sight Where the streets are empty, that's where we run Everyday people do everyday things But I can't be one of them I know you hear me now We are a different kind We can do anything We could be heroes We could be heroes Me and you We could be heroes We could be heroes Me and you We could be Anybody's got the power They don't see it 'cause they don't understand Spinning round and round for hours You and me, we got the world in our hands Everyday people do everyday things But I can't be one of them I know you hear me now We are a different kind We can do anything We could be heroes We could be heroes Me and you We could be heroes We could be heroes Me and you We could be We could be heroes We could be heroes Me and you Un evento unda ku bo ta yuda pero bo ta gosa tambe, bo ta have fun, nos ta wak hende ta baila, ta kanta, ta gosa i ya teamwork building in in a way tambe. Janeke por konta nos un poko tokante di e evento, ya ku e ta algu ku no ta ser organisá ban bisa kada luna pero sino mas o menos kada aña, korekto? Sí, aña aki nos hasi hasta bia dos biaha pa aña. Meal package eigenlijk ta un pakete ku ta nutritivo, ta un pakete ku eigenlijk op kostprijs sali nos mas ekonómiko, paso kuater hende por kome di dje i e ta e ta brinda un kuminda kayente i e ta bon pa bo mes. Hopi biaha kiko nos ta hasi aserká kompanianan òf tin biaha famia ku kier a bin yuda nos aportá duna un par di ora i asina traha e paketenan aki. Nos ta hasi un momento tambe leuk unda ku nan por tin pasa pret ku otro. Bo sa hopi bia bo ta traha ku otro pero bo no tin e tempu pa have fun. Anto nos ta purba di hasiel asina i nos a wak semper e ta tin un bon akohida, nos semper no ta bisa e mesnan ta yen, no ta tin un lugá pa pone. Anto tur anda pone nos ki dia nos ta bai hasiel e bèk. Desde ora di covid tambe esaki ta di mihó manera ku nos a pensa ok pa bo bai kumpra tur e konan apart e komestiblesnan bo ta bin ku e pakete. Naturalmente no ta ku e bòrchi ku nos ta kustumbrá na Aruba di kome pero e ta loke lo nutritivo loke un persona tin mester. I asina bia aki nos a bolbe hasi el e dos bia p'e aña aki pa introdusí den e paketenan pa nan por tòg usa esakinan. Un otro pregunta pasobra nos a mira hopi kaha, kaha i pákina i pákina ta kuantu kuminda mas o menos a sali di un evento entre otro di e evento di e video ku nos a mira E ta e ta depende a base di kuantu mi bestel, sinkuenta mil mil packages òf shen mil package anto a base di kon grandi e famia ta ta wòrdu pone di e pakete ku nan ta risibí. So bo tin un konter di un pakete kuater famia por kome di dje. No, en realidad un kontribushon grandi si. Si, e ta yuda i esei ta rindi i esei bo por ta sigur ku el a kome kuminda kayente. Perfecto, no, e ta un evento ku mi ta pensa ku mi ta admirá ku e ta ser organisá, ku mi ta imaginá mi ta hopi trabou, pero ku ta yuda tambe. E tin dos motibu, dus e ta hasi e kliente kontento, e ta kome tin algu, pero tambe pa boluntarionan e tin un momento agradabel ku bo ta huntu òf ku bo famia òf ku bo kolega. No, super. Sigur ku si. I mi ta kere tambe por kontribuí tambe, mi ta kere tur hende por sinti e Ya, si bo no a try it out ainda, mi ta kere e ta bal la pena pa tur hende sinti e emocion di ora ku bo ta duna di bo mes pa un otro. Ora e ta placa, e ta, bo ta sinti bo bon, pero ora bo ta duna di bo esfuerso i di bo tempo, e ta full un otro sentimento, hasta ku bo no ta wak e cara di e persona ku ta ricibi el, esei no ta necesario, pero bo sa ku di abo bo a duna di bo mes. Pero durante añanan tambe tin hopi otro proyekto ku Fundashon pa Nos Komunidat ta organisá. Boso te asta tin un proyekto ku atraves di sede mes boso a logra habi habri Kosoma na San Nicolas ku Pitch Time su proyekto. Nos tin un video pa splika di dje, despues nos por sigui papia. Mi nòmber ta Gabriel Marchena, mi ta e trahadó sosial di Fundashon pa Nos Komunidat. Manera mi kolega Janaika a indiká kaba, nos ke habri un Commercial Social Enterprise den e distrito di San Nicolas. Mirando ku e distrito di San Nicolas ta e grupo mas grandi di nos klientela i nos ke yuda nan tambe ku amplia nos servisio tambe na San Nicolas, mirando ku e nesesidat ta grandi tambe einan. Komo trahadó sosial tambe bo ta ripará tambe ku e servisio kaba ku nos ta duna na playa ta unu eksitoso pasobra bo ta haña tambe ku e klientenan ta satisfecho tambe ku tur e produktonan ku nos ta ofresé den e Commercial Social Enterprise, pero tambe e parti di repartí pan tambe nos ke ponele na San Nicolas. Di forma aki e ta aksesibel tambe pa e klientenan di San Nicolas i tambe e parti tambe ku nan por kumpra nan pañanan segunda mano, pero tambe pañanan nobo i tambe e parti di komestibles tambe ku asina ku nan por kumpr'é tambe na San Nicolas kaminda ku ta mas fásil pa nan por yega. Tambe e idea ta ku e Commercial Social Enterprise e ganashi ku nos generá di e Pitch Time Project ku nos por invertí esaki den e proyekto mes. Pero na banda tambe esaki ta sigui yuda nos ku nos food bank. Nos food bank ta di suma importansia pasobra esaki nos por yuda nos klientenan ku nos ta yudando kaba tur luna. E idea tambe ta ku nos ke involukrá e hóbennan den e proyekto aki pa nan tambe por solamente konsientisá e komunidat di e problema ègt ku tin di hopi famianan den e siudat pero tambe ku nan por duna un aporte bèk na nan mesun komunidat. E parti di. E proyekto mes nos ke involukrá nan na e tipo di servisio ku nos ta duna kaba na Commercial Social Enterprise Kosoma, ku ta e parti di e benta, pero tambe e parti ku nan por stio e materialnan tambe di e produktonan ku nos ta bende, pero tambe e parti tambe ku e hür i utilidat tambe ku ta gastunan tambe ku ta bin aserka. E parti di promotion tambe pa ku e proyekto tambe nos ta ègt kere ku nos ta involukrá e hóbennan pa e idea ta unu inovativo pero tambe kreativo. Di e forma aki tambe mi ta kere e ta yega no solamente na un tipo di grupo so den komunidat pero tambe e grupo tambe di hóbennan mirando ku hopi bia hóben ku hóben ta komprendé otro mas i e mensahe ta yega mas kla tambe na nan tambe. Asina tambe nos ta wak un bunita splikashon di kon den kolaborashon ku Sede Aruba su proyekto Pitch Time tambe a desaroyá diferente otro servicionan ban pone eigenlijk nan ta cu Fundacion pa Nos Comunidad ta ofrece. Splica nos un tiki mas di Cosoma na San Nicolas, pasobra esey no ta tin un splicacion mucho amplio riba djele, pero ami si ta hopi curioso pa sa kico ta. Cosoma, e palabra ta bin di Commercial Social Market. Eigenlijk Fundacion semper ta ta para pa participa pa entrega y tambe pa duna e voorbeeld. Semper bo ke mustra un cliente con e por para riba su pia, pero ora bo mes ke ta dunando e voorbeeld. Unda cu nos no ke haya fondos of donacion, pero tambe manera cu nos por ta un NGO cu tin un entrada cu asina nos mes por genera y cumpra bek cu ta bay bek na e voedselbank. Dus cu suma locual cu e ta genera e ta bay bek na e voedselbank y asina nos por duna sosten na e cliente. Y asina por duna e cliente tambe su idea ta cu un dia nan ta para riba nan pia y por y tin di nan den pasando cu hasta bin yuda fundacion bek. Wow, esei ta super. Mi ta kere esei bo ta wak e ciclo completo caminda nan ta ricibi e ayudo y despues nan ta e gratitud ei, no? Mi ta kere esei ta haci un impacto basta grandi. Hopi great, mi ta spera di cu nos por sigui wak mas tocante e diferente proyectonan cu nan ta desaroyando, crecemento, etcetera. Si un pregunta tambe ta bini for di un di nos comentarionan, commenters ariba social media. Danki tambe si bo tin un comentario, un pregunta, lag'el bai y laga nos sa den e commentsnan. No, sigur. Danki pa e preguntanan. Enton, esaki ta un pregunta di Nathan Perez. Kiko ta un di e retonan mas grandi ku FPNC ta ya, enfrentando òf ta konfrontá kuné awor akinan? Bueno, komo direktora tin bia e pro e reto mas grandi ta traha ku instansianan. Hopi bia ora tin hopi kambio, no ta tur ta haye fásil. Simpelmente bo a cambia formulario, bo bai online, despues ke ban pas ana atrobe. Pero hopi ta lubida cu nos ta depende di fondonan, di e momentonan y semper pensa kico ta bai mas miho. Pero tin bia nos ta custumbra cu algo cu nos ta custum, un custumber, nos ta haci e formulario, nan ke keda kesey. Esey ta retonan hopi bia pasobra bo ta bo tin cu keda den bon comunicacion y no perhudica e cliente. Anto esei ta e reto mas grandi ku mi ta tin komo e parti sistema i manera mi a konta promé e reto tambe ta ta kon bo ta yega na e komestiblesnan, kon nos ta hende mihó preis. Entonces eseinan tambe ta kono ku por ta hopi hende ta kere ah no esei no sa e ta hopi fásil geregel pero esei tambe ta un reto i a dura un tempu promé ku nos ta tin un bon struktura den esaki. No, nos por imaginá ku hopi biaha nos ta kombersá promé ku programa ku tin kambio pero nos ta purba kore tras e kambionan anto alkansá e kambionan pa nos por ta up to date na kiko ta sosodé den nos komunidat. Dor di e pandemia nos por imaginá ku kisas a bin kambio den e kantidat di petishon ku bos ta risibí òf mas hende ku ta pidi ayudo. Kon e kon boso a eksperensiá esaki? Tabata tin un kambio den e petishonnan ku boso a risibí a kousa di e pandemia ku nos ta eksperensiando awor? Un kambio basta drástiko. Fundashon tabata atendé na komienso doshen, doshen sinkuenta famia ban bisa pa luna. I ora ku nos a haya e pandemia el a subi, nos a yega te na, el a subi poko poko pero a la vez lihé. Dus ku nos a yega 5000 plus famia. 5000. Skucha? Sí. 5000 plus. Dus, i den un periodo tòg basta korto. E ta un verschil. Con por bisa los un periodo corto ta un luna, un periodo corto ta dos siman. Si te quiere de, de, de e comienzo, bo por bisa den un tres luna, el a... El a gewoon bij die... Sí, correcto. Increíble. Un incremento basta grandi. E ta zona manera ku boso a bai for di un voedselbank pa praktikamente un supermerkado. Di pakete. Kaminda ku mester sí, sí. E ta, e ta, e ta, e ta bira un produkto. Nos tenía ke target awe pa traha tanto, tanto hende. Nos tin konta kuantu bo por deliver, kuantu bo por distribuí. Nos ta tin tres distribution point hera mas. I esei danki na boluntario, na tur hende ku hasi esfuerso. Empleadonan mi ta kere. Nos a keda oranan largo pero el a el a wòrdu realisá. No, i sigur mi no tin palabra pasobra si nos ta papia di treshen famia mas o menos òf doshen sinkuenta pa 5000 e ta un shòk grandi mi mester a puntra en bèrdat ku e no pa hende realisá tambe kon duro nos fundashonnan ta trahando i boso komo persona pasobra boso ta humano boso tin famia kòrda yuda shonnan kòrda yuda ken ku boso por i yuda e fundashonnan. Pero, promé ku nos sigui bèk ku e tópiko di Fundashon pa Nos Komunidat, Nos ta bai un rato asina pa e bon consehonan di nos amigonan di web. Bon djis nos bin bek. Kabi risibi mi kuenta di awa. Ya, mi tawata sa ku e suma lo a sali mas haltu e luna aki ku e asunto di corona. Nos a laba man hopi mas tanto i ku e shelter in place m'a duna mi matanan mas atenshon i mas awa. No ta mal idea pa rato rato bo chèk bo konsumo di awa, paso mas awa bo usa, mas bo tin ku paga. Abo ta gran konsumidor òf bo ta juist usa ménos awa posibel? Ku e kalkulator práktiko di web bo por saka bo sòm hopi lihé. Kuantu awa abo ta usa mas o ménos pa luna na kas? Mi no sa kuantu awa nos ta usa. Mas o ménos nos ta paga un entre 45 ku 50 florin pa luna. Saka bo som ta un calculator práctico riba webaruba dot com. Web su tarifanan residencial ta basá riba un schaal progresivo. Esei ta nifiká ku mas bo usa, mas e prijs ta subi. Kuantu awa un persona ta usa pa su kuido personal, kuantu biaha e ta laba paña, muha mata i si e tin un pool, eseinan tur ta yuda kalkulá bo konsumo. E calculator saca bo som ta basá riba e averagenan aki i ta traha asina. Yena e kantidat di persona ku ta biba den e kas, e kantidat di biaha ku bo ta laba paña pa luna, si bo tin un pool òf no, e grandura di bo hardin, i e ta kalkulá e suma averahe pa bo situashon spesífiko. Bo kuenta di awa aktual ta mas abou òf igual na e averahe di kosto total? Sigui asina! Bo kuenta di awa aktual ta maksimal 20% mas haltu ku e averahe di kosto total? Ku tiki ahuste di bo kustumbernan, bo por redusí bo konsumo di awa. Chèk nos wèpsait pa tips. Bo kuenta di awa ta mas ku 20% mas haltu ku e averahe di kosto total? Por tin diferente motibu ku bo uso di awa ta asina haltu. Kisas tin tubo ku ta lèk. Ta bon pa laga chèk e tuberia di bo kas mas pronto posibel. Sea konsiente di kuantu awa bo ta usa. Bon pa bo kartera, bon pa medio ambiente. Kuida kurpa! Asina nos ta bek. Danki tambe na nos amigonan di web semper dunando nos e bon consehonan di con nos por spar. Spar sigur un tema super vigente den e temporada aki. Nos tur ta purba di manera nos a siña na di nos amigonan Kooiman nos ta wak e florin dos banda prome cu nos sakele. Papiando di e florin cu nos mester strek nos sa cu pa boso esey tambe ta un reto pero tambe nos a papia prome cu nos a bay cu web cu e peticionnan a subi. den un gran forma rapidamente, pero tambe esei a hasi pa duna nos un splikashon chikito tambe di tur e diferente aspektonan di boso prosedura ku mester a kambia logistikamente, mester a hasi di hopi adaptashon. Kon boso a a a a risibí e atenshon aki? Kon boso a a a pake an pa boso por a yega for di e kantidat, e suma ku boso tabatin promé i pa boso por a tambe sirbi tur e 5000 verahe klientenan ku boso tabata tin despues? Kon boso a yega na dje? A Pre-Covid, dus promé ku mart, klientenan na FPNC tabata pa luna varia di doshen pa doshen sinkuenta. Poko poko el a krese, promé luna el a yega te na sinkoshen, despues sheteshen derbei. I òktober nos a yega e maksimal ku ta ta un 5205. Nos a kuminsá na un sistema ku nan por a registrá online. Nos ta un di e tiki organisashonnan ku tòg a brinda e ayudo na e kliente, pero ora nos mester kreativo via telefon, manda dokumento, via un Zoom meeting. Nos a implementá e online registrashon via nos página. E ta ta un kuestion tambe mirando ku nos ta traha mas ku instansia, nos mester a match e datosnan pa wak ku e no ta haya dòbel ayudo òf ta registrá òf ta wòrdu aangemeld dor di diferente instansia, so esei tambe por pasa. I tambe nos ta tin e parti ora ei ku nos ta distribuí i na unda. I esei ta wòrdu delivered, esei ta wòrdu opgehaald, esei tur esei ta ta gespreknan ku tin ku wòrdu gevoerd. Dus inderdaad. Ku antes no tabata tin esei? No, antes antes ta tin dos fecha. Ya. I awoki no tin dos fecha, bo tin tur dia. E, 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 e pregunta ta ta na unda bo ta busk'é i ki ora bo ta busk'é. So bo tin palabra e ora, bo tin ku hiba un mask, bo tin bai ku ID, bo tin bai ku tas. Anto esei tur ta kon ku nos a kambia. Ja, kermen ta hopi diferente punto ku mester haya nan atenshon, no? Si. Na nos tin un kemen tin un profil tambe ku boso ta papia di dje ora di ja di distribuí e paketenan. Korekto. Un di e puntonan por ta temporada largu sin trabou promé ku Si, esakinan ta hendenan kon ki persona ta personanan ku ta registrá. E por ta ta largu sin trabou promé ku Covid kaba ku ya Covid a bin e no por sigui solisitá. Klientenan ku ta haya un ayudo struktural na gobièrnu, bijvoorbeeld hendenan di bijstand, òf hende ku tin problemátika di debe, esnan ku a pèrdè trabou di Covid òf ku a bai atras ku redukshon, nan ta temporario sin trabou i ya nos ta bisa klientenan sin ambishon. Tin bia nos mester tambe push duna un èkstra steun na esnan ku falta e motivashon ei. Ken tin un su trabou di distribuí e kuminda, pero tambe pa esnan ku ta yega na bati na boso porta pa por yuda nan den e sentido di ya, trahadó sosial ta yuda nan ku e famia tambe, korekto? Si, e ta kai den. Si. Si, nos ta risibí tur situashon. Hopi hende ta pensa ku ora bo mester ayuda di kuminda, ok, mi ta mi ta buska mi pakete di kuminda i i that's it. Pero e realidat ta ku vooral bo ta wak den e temporada aki di covid e ta trese hopi stress na kada hogar. Si bo a haya un redukshon di salario mes, bo tin bo budget, e ta krea bo ta insigur, bo no sa kiko ta bai pasa otro luna, por ta un di e pareha un so a keda ku trabou, bo no sa si ta bai pèrdè. Dus tur esaki ta pone ku e e famianan ta hopi preokupá, aha. I esaki ta hasi tambe ku ta trese otro problemanan fuera di e nesesidat di kuminda. Lastimamente bo ta wak otro problemanan sosial, ku mester di atenshon, e depreshon por ehèmpel, malesanan ku ta bin erbij i ku mester di atenshon tambe. E ora ora un hende ta presentá òf ta akudí na nos, nos mester tambe hasi un evaluashon di nan estado, kon nan ta nan kas, kon nan ta, pasobra nos tur ta tum'é diferente, no? Por ta un hende ta hopi trankilo, otro hende ta hopi stress. Dus esei tambe nos tin ku pone atenshon kon nos ta bai yuda e kliente mihó manera posibel i si nos mester tambe di sosten di otro organisashonnan tambe pa yuda e kliente mas mihó. Papiando di e sosten di otro organisashonnan ku Veronica menshoná, no ta asina simpel pa distribuí na e famianan e ayudo manera ku e por zona òf parse. Durante di e pandemia sigur ta tin un kresementu i hopi petishon, pero boso tin partnernan òf ya ideanan kon boso por a logra tòg sigui yuda e famianan aki konsiderando kon e situashon tabata? Si, esakinan nos ta e partnernan òf e nos ta yama nan e proyektonan. Nos a traha konhuntamente ku Rode Kruis unda ku e klientenan a bo por bisa nos a repartí e klientenan. E fondonan a bin di Buitenlandse Zaken, nos traha konhuntamente ku sede. Anto mi ta kere bos por a kria pantaya kon e distribushon a tuma lugá. E samenwerking ku Rode Kruis òf e proyekto ei a terminá 18 di sèptèmber, pero asina mes nos a keda traha konhunto ku pa vooral e matching pa un kliente no haya dòbel ayudo. Tambe nos ta tin Caritas, ta un proyekto konhuntamente ku tur e parokianan katóliko na Aruba, unda ku nan ta distribuí pa e departamentonan sosial di kada distrikto ku klientenan ta bin serka nan, anto nos ta traha e paketenan pa nan. I nan ta entregá esaki. Tambe di e fondo di Happy to Give Back, esei ta semper ku nos ta ku sede ku nos ta traha konhuntamente. I Samenwerkende Fondsen tambe ta un di e fondonan unda ku nos ta traha pakete pa por ofresé na e klientenan den nesesidat. Ok, hopi interesante sigur pa wak e, e, e kantidat di diferente kamindanan òf diferente fundashonnan òf òf departamentonan, diferente kaminda ku tur e ayudo a a yega i bosonan por a tambe kolektá esaki pa por yuda i tambe Claro, feeding eigenlijk e, e comunidad cu, cu por tabata tin necesidad di djele. Um, cuanto famia, bon, nos a bisa, nos, nos a haya sa tambe cu um, nos tin awor aki nan nos a yega un maximo, right, di 5.200. E bandanan nos ta nos ta schat e cifra, pero awor cu nan ricibiendo e ayudo aki tin e districtonan ki con e e e e esaki ta ser reparti den e clientenan? Bueno, den nos datasysteem nos a ripara cu na Playa ta esun mas halto, e otro districtonan e ta varia, sigui San Nicolas. I e otronan ya ta porcentahenan varia. P'esei tambe atrobe kòrda ku semper e klientenan aki ta momentopname, so awoki nos ta wak e tendensia ku nan ta muda hopi. Mi ta kier esei tin te maka ku entrada, no ta tur por paga nan hür, tin biaha nan ta biba serka familiar tanten temporal i esei tambe nos ta wak ku tin di nan ta muda tòg frekuente. Dus op het moment e ta Playa i San Nicolas. Mi ta sigur ku esaki ta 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 tambe lanta diferente red flags no serka bosonan den kua dus sigur mi ta wak Veronica pasobra ora ku bo ta haya e mudamento ta e falta di stabilidat ta e insertidumbre ku ta sigur kontribuí mi ta kere na nan e kliente su. Por ehèmpel ku ta kuater persona Pero nan a muda, ya nan mester, nan no por a paga huur, nan a bai cas di nan mayornan, ke men ta welo cu e yunan, cu e nietonan, pero tambe e ruman a bin erbij. Dus ya bo ta haya full un famia por ta den un kamber, dus ta hopi cambio. Mi ta kere nos tambe como, como comunidad nos tambe por a ripara ora bo ta wak, si bo ta, si bo ta sigui noticieronan cu kisas tin un tiki mas un aumento den e diferente sucedidonan un kos ku por a sosodé den kas, si tabata tin un problema entre hende, mi a ripará i awor ku boso ta menshoná ku tabata tin hopi mudamentu entre klientenan, kisas esei awor e ta nos ta konektá dikon e por tabata tin un oumento den e diferente situashonnan asina. Sigur, i e personanan ta purba akomodá nan mes tambe i yuda otro, pero tin bia dado momento e ta yega asina leu ku bo tin ku pidi un ayudo, anto Claro. Bati na porta di Fundashon pa nos komunidat. Pero Janaika a menshoná anteriormente kaba ku boso a traha hopi duru ku e otro partnersnan pa purba ku e paketenan no ta sali dòbel na mesun famia pa yega na mas famia ku ta posibel. Pa e hendenan por sa tambe kon hopi esfuerso mester a hasi, kon difísil e tabata, pasobra mi no ta bisa kon fásil, pasobra difísil e tabata sigur, pa make sure ku mas hende ta haña e paketenan i no ku nan ta sali dòbel. Por No, pero ehempel. p'esei vooral ora di registracion ta pidi tur e datosnan no di e hoofd e persona cu ta registra pero tambe e pareha, e yunan, si bo tin e mama na cas anto tur esakinan ta worde gescreend anto era mi ta wak e datosnan tambe cu otro organisacionnan anto pa asina bo ta sigur of riba adres riba unda nan ta keda anto era bo sa tambe si den e cas ta worde ta ricibi mas cu un ayudo. Ya, p'esei tambe un financieel en toetsing ta hopi importante, pasobra bo tin diferente ayudo. Nos no lo duna e ayudo den e parti kuminda si bo ta haya otro kaminda kaba. Bijvoorbeeld si bo ta registrá na Rode Kruis bo ta haya voucher, bo no lo haya serka nos. Pero si bo a apliká bijvoorbeeld pa un paña, pa ku nan di kas, e ora si nos no lo nenga bo e ayudo ei. Pero si si bo ta kliente ku ta risibí ayudo di kuminda, bo no lo haya pakete, e ayudo di pakete serka nos. Ja, mi ta kere e ta, e ta, e ta importante e aspecto ei i, i sigur nos audiencia lo kier atende e, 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 e parti específico aki pasobra na comienzo di e pandemia nos a por a nota cu tabata tin cierto rumornan ta sali cu den un adres ta ricibi dos of tres pakete y despues ta cuminsa bira manera comerciante chikito di diferente producto. Awor Nos por bisa y y bisa tik op de vingers cu esey no tin mag of bisa cu te fundacion ta fout, pero nos mester tambe tene na cuenta cu cada fundacion tabata trahando purbando haci nan best. No solamente pa cumpli cu persona cu tin necesidad, pero tambe e personanan den nos comunidad cu e incertidumbre enorme aki cu no sa con nan entrada ta bay sigui, cu ta sin entrada, mi ta kere ta logico cu cosnan asina por wordo haci. Sí, esaki ta bien e parti tambe di ta konsiente komo komunidat ku loke nos ta hasi, mi ta nos mi ke men abo komo individuo ta afektá ful bo komunidat. Dus e tambe mester ta hopi konsiente kon bo ta manehá e ayudo, si bo ègt mester di dje òf no. Pasobra loke e desishonnan ku bo ta tuma por afektá mas persona. Sigur ku si. Nos ta kontinuá tambe. Nos a haña otro pregunta for di Nathan Bonochi. E ta puntra kon e por aportá na Fundashon pa Nos Komunidat. Mi sa ku tin vários manera. Sí, tin yen manera ku bo por aportá. Primeramente semper. Mi ta gusta pa ofresé nan pa nan duna trabou boluntario, pasobra nan bo por konosé, bo por wak di serka, bo por hasi esaki na diferente manera pa ke ta deliver. Ya na ofisina si ta nos ta kis tòg bepaalde persona pa hasi yamadanan. Pero esei ta un di e maneranan. I kon nan por apliká pa nan bira voluntario si nan kier duna di nan tempu? Bo por hasi esaki online. Tin biaha mi ta wak si tin hende ta apliká online pero nan no ta duna hopi informashon. Anto si bo ta mas spesífiko bo ta pone bon kiko bo ta verwagt, kiko lo bo ke hasi, ki dianan bo ta available. Esei lo ta hasi hopi handig pasobra ya bo ta sinta riba un werkplanning. Pasobra si no tur hende por e mesun ora anto era tampoko e ta e ta kombiní nos e ora. Pero tambe tin hende ke aportá den nan por sostené nos na riba nos bankrekeningen nan por hasi esakinan unda ku nos mes ta hasi e kompras pues ta sali nos mas ekonómiko pa e kliente tambe. Pero tin hende ta bisa no mi mes ke kumpr'el, bivoorbeeld produktonan di baby un òf otro kos nan ke nan mes ke trese esei ta mas ku wèlkom. Tambe na paña, nos tin, nos ta risibí hopi paña aktualmente i esei nos ta repartí huntu ora ku e personanan bin buska nan pakete nan tin e chèns pa geef an ku si nan mester paña. I esei ta kualkier tipo di paña? Tin nesesidat kisas di un un kos boso Mas tantu hende hòmber, nos ta heba paña di des mucha òf hende muhé, pero hende hòmber mi ta kere nos ta tekort. Ok, dus ya boso sa, Nathan, Nathan abo en especial, ya cu abo tambe ta un cabayero, si bo mester clean out e kashi, corda cu Fundacion pa Nos Comunidad Como voluntario tambe, no? Ah, tambe como voluntario tambe, esey ta e sorteerwerk, e ta zona facil, pero e ta un klus op zichzelf. Ok, perfecto. Pero e ora nos ta papia di tur cos, pero e parti monetario ta y financiero ta hopi importante. Y sobre todo cu un crecemento asina grandi, tur cos, manera ta bay alto, tur cos ta bay alto tambe. Cuanto mester financieramente pa por sostene famianan? Kisas e ta un pregunta por un poco sensitive, manera nos ta bisa. No, e ta, e ta eigenlijk un rekensommetje, si bo tin 5000 famia, un pakete esun di mas goedkoop, so cada pakete tin un kleurkaartje na dje, konstelashon di un dos famia ta koló kòrá. Esei ta un prijskaartje na nos inkoop un 250. Bo tin esnan di tres kuater ku ta koló blou, esei ta bira 350, anto vijf plus ku ta gel, 450. Yo no papia vijf plus ta vijf, cinco persona. Cinco persona. Sí, correcto. Correcto. Anto pabia un famia di mas cu cinco, pabia so e donacionnan cu hende ta trece, nos ta agregué pa haciele mas grandi. Um, nos ta haya regularmente cierto um, compania of famianan cu ta haci esaki, cu toch nos por agregué um, y haci pakete mas grandi. Dus e ta un berekensommetje, dus e no ta tiki bedrag ku nos mester i esei ta e pakete so. Bo tin bo gastunan operashonal tambe i eseinan tambe, korekto. Dus e tin, ora bo bai ora bo bai shòp ku un saku chikito kaba, bo ta paga basta. Dus nan ta sali sigur awor aki ku tres saku for di kibrahachi. I e sakunan ei kon largu un kliente tin ku keda kuné? Bueno, esei tambe ta algu ku nos ta purbando di konsientisá nan ku nos no por keda mesun lifestyle ku manera nos ta tin promé. Bo tin ku bai zuinig. Purba di rèk, mi no mi no ta bisa ku ya e ta fásil, so fásil pa yun hende e no ta, pero si bo tin ku ta konsiente kon bo ta hasi uso di bo komestiblesnan. Sí. Mi ta kere ku ta un bon momento tambe pa puntra òf pa pidi boso en realidat un un konseho, un boso punto di bista. Boso ta traha ku hende ku tin retonan kada dia, ku tin tin biaha ta sinti nan mes limitá, ku no sa kon pa manehá e situashon. Anto mi ta papia un tiki mas poko poko pasobra e mi ta sinti fastioso ora ku nos ta papia di un tópiko asina. Kiko kisas ta un konseho ku boso lo bisa un hende ku a kai den situashon anto nan mester deal ku e situashon? Un konseho ku pa yega na nan kurason i nan por realisá ku nan no ta nan so. Ami mi lo bisa e promé ta pa no tin bèrgwensa. Esei hopi hende ta sinti fastioso pasobra por ta nunka nan lo a mester a pidi un ayudo, anto pa aserká nos i bisa mi tin e nesesidat E ta hopi difícil. Nos ta comprende esey, pero no mester tin berguensa pasobra esey nos tey y mi ta kiere no pa nan no sinti cu bo ta bo so, pasobra bo no ta bo so. Nos tur ta pasando difícil como comunidad. Mi ta kiere niun famia por bisa mi no a worde afecta. Dus esey, Sigur. prome. Sigur ku si, nos nos tur tin, nos tur a wòrdu afektá, no? Nos tur ta den e mesun tempestat aki huntu. Mi no sa si Giancarlo, Janaika, sorry, Janaika tambe tabata kier añadí algo, mi tabata tin bisa kliente òf nos ta gusta bisa konta ku mi. Esei nos a pone tambe riba nos nos shirt, nos riba nos website. Bo ke laga e persona sinti ku e tin su balor. Nos tur por pasa den duro, het is vallen en opstaan. Si bo keda wak asina, bo no ta sigui dilanti, nos ta purba di ora nos yama pa nos tin e komprenshon tambe pa nan. Tin bia nos ta wak esei tambe, ta depende kon bo reageer, e persona ta reageer bek. Pero mi ke nan sinti ku nan nan tin nan balor, nan por konta ku nos sosten i esei ta e mas importansia ku ami ta wak laga nan sinti ku nan tin e balor i duna nan e parti kalor bek unda ku nan ta haña ayudo. Promé ku nos promé ku nos bai na sera pasobra ya nos ta yegando na e final di nos rato huntu, pero nos a komprondé tambe Ya tin por mesa WhatsApp nan ta drenta den den control y nos ta haña e pregunta cu por tin of hendenan por conoce personanan cu tin necesidad pero cu toch no ta yega na un pakete na Fundacion pa nos Comunidad. Con esey ta sosode? Con e ta e ta cay na e control di hendenan cu ta ricibiendo dobel of e ta yega na un capacidad di kendenan boso por sibri? Con esey por sosode? Na mi remarca e ta clientenan cu ta bin via di un persona cu conoce. Mi no mi no sa con e lo ta, pero mi sa si cu tin comentarionan, tin comentarionan di hende cu ta haya mas cu un pakete. Pero djei di e otro banda personanan ku tin nesesidat pero ku no ta yega na un un Ja, esei bo ta, mi ta kere na komienso por tabata tin esei fase unda ku no ta tin e matching òf no ta tur hende a pone e datosnan korekto. Pero desde ku nos ta wèrk samen esun ku mas ta entregá pakete ta ta Rode Kruis i semper eseinan si nos a match ultimamente. Tata tin mas grupo òf organisashonnan ku ta duna paket, pero hopi bia mi ta wak nan komo hulppakket. E parti humano ku tòg mi no lo kier stòp pasobra esei ta yuda nan ku nan ta pasa e periodo ei, e nos tin e parti humanitario, ora ku e ta bunita pa wak, pandemia a bin pero tòg ta tin hopi hende, organisashon chikito chikito ku ta hasi el riba nan mes. Pero no ta un ayudo structural y no ta algo cu nan por yega na dje full e luna. Nan ta ta mas un, nos ta yama mas un hulppakket, cual cu nos no a wak mane cu e ta algo di mas. Mi ta kere spera cu mi a comprende esey bon, pero tambe esnan cu no ta yega hopi biaha mane awor aki tin censo, hopi biaha mi a worde yama bisa ey bo sa mi a bay persona aki su cas Pero ya, hende grandi, hende grandi no por bai registrá online. Anto ora si nos ta wak hopi bia den e kas ki Vero òf Gabriel, mi ta pidi aserká nan òf si nos mes por yama nan, por wak kon nos por hasi el òf ora di entreg'é hasi es gesprek. Dus nos ta purba ta ta fleksibel pa tòg brinda e ayudo. E ora ta rekomendá e ora kisas esnan ku ta bisa oke nan konosé un famia òf nan konosé un persona ku no tin akseso na internet pa nan por yena e formulario Bijvoorbeeld, pasobra e ta komun un persona den nesesidat kisas ku no tin aseso na internet. Dus nos ta rekomendá sigur na kualke persona den e oudiensia tambe tuma e inisiativa e yuda e persona tambe por yega na su formulario, e por yega na komuniká sigur di un manera òf otro na Sí, pasobra nos tin nos Facebook página, Cual ta Veronica mes ta esun cu ta onderhoud e mas hopi. Hopi bia nos ta haya preguntanan eriba, riba nos email, pero tambe telefonisch. Dus toch nos ta purba di ta creativo p'e bandi. P'e comunicacion yega mi ta kere manera cu Aysha ta menciona Ban trek tur hende i pa nos bai dilanti i huntu. Correcto. Si bo ta wak un hende ta cayendo un poco atras ke mester e ayuda ban pusha otro pa nos nos sigui bai. Correcto. Kisas un ultimo Un Aruba uni. saludo pa nos comunidad of un ultimo mensahe. Janaika prome kisas. Bueno mi ta kere ku Manera programa aki mes ta pa pa Aruba, e union ta hasi forsa y sigur mi ta kere durante pandemia aki nos a sa di demostra esaki. No ta facil ora organisacionnan traha hunto na diferente proyecto, tur hende su manera di wak, manera di pensa, pero asina mes bo tin cu pone e cliente central. Y esey mi ta kere ta lo mas importante cu ami a mak medio ora aki. Danki. Sí, sigur nos kier a duna un danki tambe na nos boluntarionan, no solamente esunnan ku ta traha ku nos, Pero tambe esunnan ku por aserká nos pa ku a trese un tiki kuminda, ku ta kushiná, nos tin boluntarionan tambe ku ta kushiná i nan ta trese pa nos kuminda, nan ta trese paña. Masha masha danki i tambe na nos klientenan tambe danki pa e pasenshi pa tei ku nos. Nos manera Janaika menshoná, mi tin un alergia. Manera Janaika menshoná, nos tin ku sali huntu. No tene bergwensa, no tene miedu, nos tur ta huntu den e situashon aki i huntu nos lo bai sali dilanti di esaki tambe. No, sigur ta un mensahe hopi bunita, Aysette, el a yega na mi kurason. Mi no kere ku nos por añadí muchu mas na esei, mi ta kere awor e úniko kos ku ta keda pa nos invitá bo pa bo ta huntu ku nos djaweps. Sigur gradisí bo pa bo sintonia awe den Aruba Solidario. Djaweps nos ta den kombersashon ku Fundashon Diabetes Aruba. Aruba. I No sigur. perdé. No. Mi ta kere ku nos salú ta hopi importante, no esnan ku kisas tin diabetes so, pero pa tur hende, inkluyendo tur hende den studio ku ta ku nos, nos mester ta konsiente i tambe na otro hendenan den komunidat ta konsiente pa bo salú. Nos ta wak otro djaweps. Bonochi.